بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاني جن جوك ني جموي ننكا آن سيبه مول تان كره ني كول جمنور با جن دو رين را سابدا سابدا من جن دال عطا پر يو ني كا مين جمنور با جن تا جمبو الله سبحانه وتعالى عطا پر يو ني كا مين جمنور جمبو ربوبية ألوهية និង អស្មា វ សិ្វាត របស់ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាអាឡា យើង ដល់ ចំណុច ទី 7 ដែល បញ្ជាក់ ថា ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ផ្ដល់ ជូន អ្នក មាន ជំនឿ នៅ ទី ជម្រក ដ៏ កក់ ក្ដៅ និង មាន សុវត្ថិភាព នៅ គ្រប់ កលៈទេសៈ ទាំង អស់ តាម អ្នក ម្នាក់ តែង ជួប ប្រទះ ក្នុង ឆាក ជីវិត ដ៏ ជះ មិន រួច នៅ ប្រការ អាក្រក់ ទុក្ខ ព្រួយ ក្ដី សោក សុវត្ថិភាព ការ ភ័យ ខ្លាច ការ ធ្វើ បុណ្យ កុសល និង ការ ប្រព្រឹត្ត នៅ ទោស កំហុស បាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល យើង មាន ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ពិត ប្រាកដ រាល់ ស្ថានភាព របស់ យើង គ្រប់ កលៈទេសៈ របស់ យើង ដែល យើង ជួប ប្រទះ ទាំង រឿង ល្អ ទាំង រឿង អាក្រក់ គឺ យើង មាន អារម្មណ៍ ថា កក់ ក្ដៅ ហើយ មាន សុវត្ថិភាព គៀស ជៀស ផុត ពី ជំងឺ ផ្លូវ ចិត្ត នៅ ពេល ពេញ ចិត្ត និង សប្បាយ ចិត្ត អ្នក មាន ជំនឿ តែង ត្រឡប់ ទៅ រក ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ដោយ ការ សរសើរ ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ និង ក្រៃ អំណរ គុណ ចំពោះ ត្រង់ ហើយ គាត់ ប្រើ ប្រាស់ នៅ ការ ប្រទាន របស់ អល់ឡោះ ក្នុង ផ្លូវ កុសល ដែល ត្រង់ ពេញ ចិត្ត បាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល យើង ទទួល ការ ពេញ ចិត្ត ទទួល បាន នៅ ការ សប្បាយ ចិត្ត ទទួល បាន នៅ ភាព ជោគជ័យ ទទួល បាន នឹង អ្វី ដែល ដូច បំណង ប្រាថ្នា របស់ យើង យើង ត្រឡប់ ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ដោយ ការ ដឹង គុណ ការ ឈុគរ ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ហើយ យើង ប្រើ ប្រាស់ ការ ប្រទាន របស់ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ នេះ ប្រើ ប្រាស់ នៅ ភាព ជោគជ័យ របស់ យើង ដែល បាន មក អំពី អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ នេះ នៅ លើ ផ្លូវ ដែល ល្អ នៅ លើ ផ្លូវ ដែល ជា កុសល ផ្លូវ ដែល អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ពេញ ចិត្ត ទុច ទៅ វិញ នៅ ពេល ដែល យើង មាន គ្រោះ អាសន្ន នៅ ពេល ដែល យើង មាន ទុក្ខ ព្រួយ គឺ យើង ត្រឡប់ ទៅ រក ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ដោយ កាត់ បន្ថយ នៅ ទុក្ខ លំបាក របស់ យើង ជាមួយ នឹង ការ មាន ជំនឿ និង ផល បុណ្យ មហាសាល ដែល ទទួល បាន អំពី ជំនឿ នេះ បាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល យើង មាន ទុក្ខ ព្រួយ យើង ត្រឡប់ ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាអាឡា យើង ដឹង ថា អ្វី ទាំង អស់ ជា ការ កំណត់ របស់ អល់ឡោះ សុបហានាហ៊ូ វ តាអាឡា ទោះ បី យើង ធ្វើ អ្វី ក៏ យើង មិន អាច កែ ប្រែ អ្វី ដែល បាន កើត ឡើង កន្លង ទៅ ហើយ នោះ ទេ នៅ ពេល ដែល យើង មាន ជំនឿ បែប នេះ នាំ ឲ្យ យើង បាត់ ទុក្ខ លំបាក របស់ យើង នឹង កាត់ បន្ថយ ឬ ក៏ បាត់ ទាំង ស្រុង តែ ម្ដង ហើយ ទន្ទឹម នឹង យើង បាត់ នៅ ទុក្ខ លំបាក របស់ យើង យើង ដឹង ថា ការ អត់ ធ្មត់ របស់ យើង ជាមួយ នឹង ភាព បរាជ័យ របស់ យើង នេះ ជាមួយ នឹង ភាព ទុក្ខ ព្រួយ របស់ យើង នេះ គឺ យើង នឹង ទទួល បាន ផល បុណ្យ ដ៏ មហិមា នៅ ក្នុង ថ្ងៃ កិយាមត នៅ ក្នុង ថ្ងៃ បរលោក ខាង មុខ នៅ ពេល មាន ការ ភ័យ ខ្លាច នឹង ទុក្ខ លំបាក គឺ គាត់ ត្រឡប់ ទៅ រក ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ នាំ ឲ្យ គាត់ មាន ចិត្ត នឹង នៅ ស្ងប់ ស្ងៀម ជាមួយ នឹង ការ កើន ឡើង នៅ ភាព ជាក់ ច្បាស់ ក្នុង ជំនឿ និង កើន ឡើង នៅ ទំនុក ចិត្ត ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ហើយ នៅ ពេល ដែល មាន ការ ធ្វើ អំពើ បុណ្យ កុសល និង ការ សម្រួល ដល់ ការ ធ្វើ អំពើ ល្អ របស់ គាត់ គាត់ ត្រឡប់ ទៅ រក ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ធ្វើ ឲ្យ គាត់ ទទួល ស្គាល់ នៅ ការ ប្រទាន របស់ អល់ឡោះ និង ឲ្យ គាត់ ព្យាយាម បំពេញ បន្ត នៅ អំពើ កុសល របស់ គាត់ នឹង បួង សួង សុំ ពី អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ សូម ទ្រង់ ពង្រឹង គោល ជំហរ ឲ្យ គាត់ នៅ ឋិត ថេ លើ ការ ធ្វើ បុណ្យ កុសល នោះ ហើយ នៅ ពេល គាត់ ជ្រុល ជ្រួស អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា នៅ ពេល ដែល គាត់ ធ្វើ អំពើ ល្អ គាត់ ដឹង ថា នេះ គឺ ជា ការ ប្រទាន ដ៏ ធំ ដែល អាច ឲ្យ គាត់ ធ្វើ អំពើ ល្អ បាន ហើយ គាត់ បួង សួង សុំ អំពី អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ សូម ឲ្យ គាត់ ស្ថិត នៅ លើ ស្ថិត នៅ នឹង នៅ នៅ លើ ភាព ត្រឹម ត្រូវ នេះ ភាព នៅ លើ ភាព ត្រឹម ត្រូវ នេះ ហើយ នៅ ពេល ដែល គាត់ ជ្រុល ជ្រួស ធ្លាក់ ចូល ក្នុង អំពើ អកុសល ធ្វើ អំពើ បាប ធ្វើ អំពើ ដែល គំ ឆ្គង ជាង គាត់ ត្រឡប់ ទៅ ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ ដោយ ការ សារភាព កំហុស ដែល យើង ហៅ ថា តៅបាត ចំពោះ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ នឹង លះ បង់ នៅ ទង្វើ អកុសល នោះ ជា បន្ទាន់ ដូច្នេះ អ្នក មាន ជំនឿ អ្នក មាន អ៊ីម៉ាន គាត់ ត្រឡប់ ទៅ រក អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ គាត់ ត្រឡប់ ទៅ រក ជំនឿ ជាមួយ នឹង អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ តែ មួយ គត់ ក្នុង គ្រប់ កលៈទេសៈ របស់ គាត់ ទាំង អស់ ទាំង សប្បាយ ទាំង ទុក្ខ ទាំង ធ្វើ ល្អ ទាំង ជ្រុល ខ្លួន ទៅ ធ្វើ អំពើ អាក្រក់ ចំណុច ទី 8 ការ ស្គាល់ អល់ឡោះ តាម រយៈ នាម និង សិហ្វាត់ ឬ ក៏ លក្ខណៈ សម្បត្តិ របស់ អល់ឡោះ ជា ម្ចាស់ នាំ ឲ្យ កើត មាន នៅ សេចក្តី ស្រឡាញ់ ចំពោះ អល់ឡោះ
pinh bai dong ro bok kot pi pru asma nung sifat ro bok Allah mien phiep pinh lakana la o at kichoh knong krup rup phiep nung sathana phiep tiang oh doy sa tae sar chit manuh taeng tae pinh chat nung phiep pinh lakana nung phiep la o prasa ban hay tha neu pe dae yeung sralanh rư ko yeung pinh chat yeung dang tha bokol mneak kư chea neak da la o bomphot chúng dương tài cho sờ lan dương bưng bẹ quạt dương bưng chất chấm phù quạt cho tụm rầm nâng Allah chìm chặt đại chín bằng cát rồi vậy vậy tiếng Anh nó đại dương scroll quạt cành tại chấm mắt thôi ấy dương cành té rừng mỏm chấm cành té bưng bẹ tại chấm phù quạt nó bây sắc ấy sờ lan chấm phù Allah miền bình bẹ đốn à vẽ gì vẽ tiếng mũi nâng lùm tôn từ rô ca prophet tại ông phù lo hai cô bồng non đại là lọ bằng cát mà nổ lốp cứ ai xâm lại bán cứ cà phê ai bà đặt cơ rộp xa rã tới chung bố Allah chìm chàng chân bà này thả nơ bế đại dương school Allah chìm chàng chung bác chân dương căn tay school quát dương căn tay cơ rộp tới chung bố quát căn tay ao lùm tôn tới chung bố quát chân đâm bầy ai ca cơ rộp rộp bà dương bất bật quát ca ao lùm tôn rộp bà dương ní cứ dương xâm nay anh ta mới ca bà bật nơi ông bơ ló ca bà bật nơi ông bơ chịu cổ xóa ca propret nơ away đại Allah chim cha sờ lạnh tình chất away đại Allah chim cha bán prau chẳng cô bẩm non đại Allah bằng cát dơ máu cứ đâm bay tại rương nương anh cứ đâm bay tại phơi ẩm bờ lõ phơi ẩm bờ cổ sáu hai nương cổ rốt sakara tại chủng búa Allah chim cha ti bẩm buồn trong nét đăng ông pi asma nương si phạt rabba Allah chim rabba Allah chim cha nom oai miên chủng nuôi chủ bà lo chủ muôn nương Allah chim cha tại mưa cột chỉ nè cột cồn chặt chay rồi cả tiếng ó cứ miên tại trong mùi cốt đòi miên đại cù trôi cầm hồn cái cả nấy nom ao sầm rạch bán nâu cà bưng ai đọp bịch prakot từ lực Allah chìm cha đại dương hai tháng tàu vật cồn tại mùi cốt khấn ông cà xoay nhiều pha prajoy phái sa sơn nâng pha prajoy nâng khấn ông lục cái này ban đây tháng nữa bây đại dương scroll Allah chìm cha tam rồi dạ chmuh bỏ Allah tam rồi dạ si phát bỏ trúng chúng nom ở chủng nữa bao giờ nó căn tại rừng mòm căn tại khang khà đòi mình miên sherik châu nó không nâng tề chúng nó phải đại dương miên chủng nữa bài nốt dương bưng ai tàng song từ lựa Allah chỉ mới cha đại dương hai bịa tha tàu vật cầu từ lựa tàu vật cồn ní hai chỉ chụp chạy đò bật prakot bị pru nô nam mà nè bàn bưng ai nước bàn prakot luôn tới chủng của Allah yang bật prakot Allah cướp cồn na sầm rắp mình anh hộ bàn đại tha nó phải đại dương bưng ai từ lựa Allah chỉ mới chắc, chừng Allah chỉ mới chắc nâng chui chùm trên dưỡng nâng tọp xong tam ở vây đại dưỡng bàn phở nhấn miền này na để cướp còn xâm rạp dưỡng bàn tế cứ miền tại Allah chỉ mới chắc tại mùi cột tí đọc ca rộp ca tình tình trăm nâng ca ạn vật tam ạc tình này chú mùa bỏ Allah nó đồng hà bà bấy nâng chùm này đấng tệ tôn nâng bà ca tiếng nút chia còn lư này trong này đăng cột mục trong này đăng này mục vị chia này mùi này mũi cứ chia ca bằng ca rồi bỏ lọ rư mũi chia bắt mình chia rồi bỏ trùng nâng chia rồi bỏ đại trùng bạn bằng ca chia lệ khả năng mập thò mình chia đại dương hai tháng cao ni à rư mũi chia rồi bỏ đại trùng cầm nót tam chữ bắp sầm rạp menu nâu sa sơn Islam đại dương hai tháng chữ bắp sợi rồi à hai propop này ca bằng ca nâng bắt mình chia trên âm pi niệm trên những pin niêm đo mùa hạ propay rồi bỏ trống hai viên miên tùm nệ tùm nông khi từ vinh tùm học được chứ nấy bốc cô nà mà nè bàn rộp bàn tùm tình chăm sát nâng bàn ăn vật tạm ăn tên này này chú mùa rồi bỏ lo đo mùa hạ propay ní từ tam ca cua xâm rạp nè đài là Allah bàn bằng cát bật ná bốc cô nốt nâng bàn tự tù nơi chùm này đăng cục mục đẹp ngọt bàn này thá ca skol Allah chìm cha tam ra dễ niêm đau dương tình tình chăm đau dương đăng nơi ăn tình này hay nâng dương ăn nó vọt tam cô ca này chú mô bỏ lọ sụp hà nà hô và ta là phở ở dương tự tụt bàn nơi chúm này vị trí đó tù lúm tù liê mùi đai chúm này vị trí tình ớ cứ cắt làng chanh nhóm bí ca dùl này chú mô bỏ lọ sụp hà nà hô và ta là chân thay này dương sai trái tầm này hay mọt đau tầm này cứ dương chọc nơi ca miên iman chư mùi nâng Allah chìa mẹ cha chẳng nơi thay sai inshallah dương nâng bằng to chư mùi kinh chư mùi nâng rukun
iman tipi bonto tetit. Hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.